Jontor Montoro chwng already Jontor Montor ni je chini dhorna protest khaijaknai, o jaga chwng already phai sok paikha. Hinkhe chini jara oro jaga protest khaina bagwi phainai rokno, borno jotono kobogo. Chwng 11ta ni bisingno oro sok paikhe chanai, tangwi himala 12ta ni swkangno chwng program changnai tei chini leaders rok, jara chini oborok jotono oro phai sok painai, karon chwng himwi phainai himani chwng himwi ma phailiya, himna rwliya, aboni bagwi jani ja auto rok kainwi chwng ma phailai sinai, hinkhe borok gari provide khainai hinwi sama bo borok provide khailiya, kisa state government chwngno thwngkha, rajya sarkarni theke chini kubuni dophani chini borom gwnang leaders no Tiprasani dophani bagwi choba khaimano kisa kebengna bagwi borok bo sakthar laijakha. Borok saktharma bisingtwi chwng tini kisa tei kisa kosto mankha, chwng 2500 kilometer movement khaithani kisa kebengmung phaikha. Am bagwi chini Tiprasa rokno jara orno protest o manjaknai tongnai rokno 11ta ni bisingono or jaga dakti dakti phai sok paikhe chanai. Hinkhe chwng lerya kwrwinai, karon chini phatar hani kubuni state ni chini leader rokbo borokno bo chwng, borok bo chwngno oro invite rijak, borok bo tini oro joining khainai. Hambai. Hinkhe jotono phaidi, ang phai sok paijak bini se swkang. Hinkhe norok bo jotono dakti dakti phainai, arrange khai phailaina bagwi nono kobokjak.